Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. «Унутулмазлыкъ джылла» деген бериуге тынгылагъыз. 1941 джыл, июнну 22-си, танг аласы бла 4 сагъатда къаты джукълаб тургъан миллетни къуугъун уятады. Внимание! Говорит Москва. Передаём важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооружённые силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами! Джерде темир атла, кёкде темир къушла джетген джерлерин шындыкъ этиб, кёкню джер бла къатышдырыб, джерни баш тюбюне айландырыб, Эресейни чеклеринден ётедиле. Къолунда сауут туталлыкъ адамла бары да бирден джуртларын къорууларгъа къобадыла. Не къарт, не сабий, не тиширыу деб къарамайды къанлы къазауат. Аман, иги деб да айырмайды. Къазауатда хорлагъан, хорланнган да болмайды. Къазауат эки джанындан да джанланы къоратады, гюнахсыз джанланы кебинсиз, къабыр юлюшсюз къояды. Къазауат ананы балагъа, баланы анагъа термилтеди. Къазауат ачлыкъ, джаланнгачлыкъ сынатады. Эресейни бютеу миллетлерини къурамында Къарачайны джигит уланлары, джигер къызлары да къобадыла ёрге. Айтыргъа, хар бешинчи къарачайлы къошулгъанды къанлы къазауатха. Аладан джартысындан кёбюсю уруш тюзледе джан бергендиле. 15 000 адамыбыздан 9000-и къазауатда ёлгенди. Джашаугъа джангы кёз ачхан джаш адамла, ёткюр джашла бла къызла джашаргъа термиле уруш тюзледе къалгъандыла. Эсинг кете мында болгъан къыйын урушха. Нархаушда къарайма мен хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуруда бери келсем, кире сагъышха. Гюлле джыйып салама мен хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг, дей. саугъа Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кёзюу-кёзюу сынайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Миллет санына кёре бизден кёп джигити болгъан джокъду. 11 къарачайлы къазауатда этген джигитликлери ючюн къралны эм мийик саугъасына ие болгъандыла. Энтда аллай бир адамыбызгъа берилмей турады. Аны къайгъысы кёрюлсе, кеслери джашаудан кетгенликге, джууукъ адамларына бериллик эдиле тыйыншлы саугъалары. Джуртлары ючюн джанларын берген джашлагъа джуртлары да саугъаларын берирге тыйыншлыды. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын, санады джюрек джарсыуум. Бетинге къарап, мен ант этгенем, душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, барса да аджал биргеме. Юйде джангызлай къалгъан анала кёпдюле бизни элледе. Сен от иргизмей къалма орамда, сау къайтханлагъа термиле. Бир мюйюшюнгде джангыз олтуруп, джылама, мени эсгере. Ата джурт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай аскерде. Мен тюзлюк ючюн джан аямадым, намыслы ёлген джашым деп. Уллу Хорланланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди джазыуум. Ахыр письмома къалай сюйюнсюн, санга да жюрек жарсыуум. Ахыр письмома къалай сюйюнсюн, санга да жюрек жарсыуум. Къазауатда тамам керти жигитлик этгенлери ючюн берилгенди. Кёчюрюлген миллетни жашы болгъанына да къарамай, Багъатырланы Харуннга Совет Союзну Жигити деген ат. Аскер бёлеклени Днепр суудан ётдюргенини магъанасы бек уллу болгъанды къазауатны кёзюуюнде. Аны бла Совет Союзну баш командующийи Жуков кеси буйрукъ бергенди Харунну жигитлигине шагъатлыкъ этген саугъасын берирге. Къарачайны къаплан кёлю уланы, минген атынг окълай ётмез къадам ат. Уруп ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ жерге элтди узакъ къазауат. Уруп ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ жерге элтди узакъ къазауат. Танка полкунг жолгъа чыгъып тебресе, жер тебиренип, кёк кёкюреп башлай эди. Урушла да жаугъа тюбеп сермесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Урушла да жаугъа тюбеп сермесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Не кечеле, къалай кюнле кетдиле, жайла, къышла талай кере ётдюле. Танкистлеринг жигитликле этдиле, кёп эллеге алай эркинлик бердиле. Танкистлеринг жигитликле этдиле, кёп эллеге алай эркинлик бердиле. Партияны башчылыгъы кюч берип, Солидарске халкъыбызны сакълады. Журтубузгъа чапхан фашист итлени чегибизден кюн батханнга къыстады. Журтубузгъа чапхан фашист итлени чегибизден кюн батханнга къыстады. Кёкюрегинг илгер кибик жашнайды, кърал берген орден, медаль саугъадан. Совет халкъынг бек жашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Совет халкъынг бек жашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Сени кибик батырладан юлгю алып, жол ачарла айланнганлай аллары. Кюн-кюнден да аслан болуп ёсерле совет журтда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуп ёсерле совет журтда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуп ёсерле совет журтда тулпарланы санлары. Багъатырланы Харундан сора белорус чегетлени къол аязыча билген партизан отрядны жигит командири Къасайланы Осман тыйыншлы болгъанды Совет Союзну Жигити деген атха. Тюзю, анга Осман кеси ёлгенден сора талай жылдан берилгенди. Белоруссияны жеринде аны этген жигитлигин, фашистлеге келтирген къоранчын айтып айталмазчады. Ата журтуму сен кемсиз сюе эдинг, аны сакълап турдунг бюгюлмей. Башчылыкъ этдинг партизанлагъа, жигит болугъуз, жашла, деп. Жашау ючюн алай кюрешгенсиз, чачыратхансыз къанлы душманны. Биз аны ючюн унуталмайбыз Къасайланы жигит Османны. Биз аны ючюн унуталмайбыз Къасайланы жигит Османны. Къыйын жыллада сен жан аямайын, халкъынг ючюн уруш этгенсе. Сен жигит улан, къыралынг ючюн жашлай дуниядан кетгенсе. Сен жигит улан, къыралынг ючюн жашлай дуниядан кетгенсе. Белоруссияда нарат чегетле мыдах болуп сени сакълайла. Орус, белорус, къарачай тенгле тансыкълап сени жокълайла. Орус, белорус, къарачай тенгле тансыкълап сени жокълайла. Халкъ жашар ючюн жан берген жашлагъа ёлюм жокъду, саудула ала. Кюнде, кечеде жюрегибизде сакълайбыз саула аланы. Кюнде, кечеде жюрегибизде сакълайбыз саула аланы. Фашистлени биринчи атламлары къыралны кюн чыкъгъан джанындан башланнганы себебли, алайгъа артыкъ уллу зарауатлыкъ джетгенди. Украинаны, Белоруссияны джерлеринде къоранч уллу болгъанды. Фашистлеге бет-джан болгъандыла Белоруссияны джеринде къарачай джашла, джигит партизанла Къасайланы Осман, Къаракетланы Юнюс, Хайыркизланы Кичибатыр, Бархозланы Аскер. Хапаланы Абдулланы, Хачирланы Хызырны джигитликлерини юсюнден да китабла джазарчады. Ёткюр уланларыбыз ата джуртларын джаудан джакълай, къоргъашын джангурну тюбюнде асланлача сермешгендиле, джанларын да бергендиле. От джанайыкъ, джан алайыкъ, белорус чегет къаралып, ачы кюнле келген элле, джукъланыб, хурмет чагъыб, сабанла элле джашнайла. Тенглетиб сени кюсеб, эсге тюшюрюб башлайла. Джауну къыра дерт ала, керти болдунг антынга, эсде къалдынг, махтау салдынг ёмюрлюкге халкъынга. Къара кюнде шох юйюрде къарнашлыкъны танытханса, таудагыча, джаннгангынча, кенг джуртунгу джарытханса. Джауну къыра дерт ала, керти болдунг антынга, эсде къалдынг, махтау салдынг ёмюрлюкге халкъынга. Джарым ёмюр ётгенден сора иелерин тапхандыла саугъалары. Кёчюрюлген миллетни уланлары болгъаны себебли, Бижиланы Солтанхамитге, Бадахланы Хамзатха, Гербекланы Магометге, Голаланы Джанибекге, Ижаланы Абдуллагъа, Ёзденланы Дугербийге, Чочуланы Харуннга 50 джылдан аталгъанды Россияны джигити деген атлары. Аланы арасында джангыз Хамзат бла Дугербий алгъандыла саугъаларын кеслери саулукъдан. Къралларын керти джаудан сакълагъан уланланы къралны джауу этиб, тыйыншлы саугъаларын да бермей, алгъа уруб баргъан, хорламны джууукълашдырыб баргъан ёткюр уланланы артха ыхтырыб, къаллай бир сыныкълыкъ сынатханды мурдар Сталинни кир иннети. Кёчгюнчюлюкню къазауатын да азабын чекген къарачай миллет эки къат къыйынлыкъ сынагъанды. Дагъыда бюгюлмегенди ёхтем миллетибиз. Дагъыда тамблагъа ышанмакълыгъын тас этмегенди джигит Къарачай. Ол къыйын джыллада да джигер уруннганы бла алтын джулдузлагъа ие болгъандыла джашларыбыз, къызларыбыз. Минг бюсюреу алчылыкъны кишиге бермеген джашларыбызгъа, къызларыбызгъа. Кёчгюнчюлюкню зорлугъун, къазауатны азабын сынагъан къарачайлыланы хар бирини юсюнден бирер китаб джазсанг да тыйыншлыды. Сёзсюз да, джазыла да барлыкъды. Тарихни энтда белгили болмагъан бетлери айгъакълана барлыкъдыла. Бусагъатда тёлюлени атындан бюгюннгю кюнюбюз ючюн, чууакъ кёгюбюз ючюн, мамыр джашауубуз ючюн къазауатны азабын сынагъан тёлюлеге разылыгъыбызны билдиребиз. Энди къазауатны ачыуун бир миллет да сынамасын. «Унутулмазлыкъ джылла» деген бериуюбюзню муну бла бошайбыз. Аны хазырлагъан эмда бардыргъан Къоркъмазланы Салима. Эсен болугъуз.